살브르노 디브라모타 로쿠추바 몽고 부스강거 힘부이tongo abo haikino tini chahsalo podobil ardibrok bai khobjak salchibai podobil edisi village ni brinong wati longapura kamini bukhok monju debormani noknukhuni koktuma birmani koktuma khnawi nukhungsugyani koktuma khnawi dibramotha te twf ni adong zugrok thanchaka kothumlai kathalai thalaika khetobo maibori dikha rangkri ingwi jorabo Bobagrani nahar muno buskango naragiti boromgana yamshil debormani kogno khawa towido tini omohaya prichalaka hene shaka dibramothani te twf ni adong zugro buskani shalagobo obohai juda saungbodani bisingte chobamung khlaina hini koksaka tebabasha phasing obohai gi dibramotha te twf ni phasingte chobasu mamabai belai khasarangja kheto malikbo Kuliano sini media tapungo bele-bele ke hambai tan kai obo hai satung watino iya obo hai jora jerman bagai te especially job tane hambai singmaribo sini bubagrano obo je samungsoli tongo tini tipramothani tui phang bubagrani naharmung te sini arsigakni iem borong ganang sar sohel bini subama baino tini obo hai kai uttar pradebilo longo porap rabnong wato kaisa sung subakha tini mukhukjuk kaisa monju bini sak soribo hamya babage bo subamani sanmabai जों tini uttar pradebini twf ytf te bisi khlaiयै जों bono subanan hinai tini ojaga sobai koi kanirok mai bori rekha tini bono जों tini taksu jorati to ada kanini upor soli tongo engkai asa khayo जों te ada kani yaba puasarok khaba herok da aguk manok singo bo saito gulen tong lai haina dina bora nong hai omte hai samung jengai thanai wan sukmato जों jotona bo haikana palkhno wan suk layo जों boskango tebo samung kaham ka guk thane te sini naharmung to bono जों onek wat rokon जों bo haikiji kisa taktu rote khanain tongo a jagar ko जों thangsubai na omo hai chuba thani nong tamro जों jalok hai जों jal to phaya oneke mane khushi অনেক বরং ফেনে খুঁজি লামারাগো মালাইকে সোंजाग बर थालाय पाल इंगे जों सावो तिनि बुबा गारनाय तुदुर माबाय जों तिनि कायसा सुबाननो माइ बना थांनाय दं हि सागांगाय अनेक बरन खुसिं लायो आपनि सिनिमु आं गाय उतुपुलि बिसिनि कायसा भाइस चेयारमेन बुमुंखाय आनि मुं गाय देवेन्द्र देब्रमा देबाय इको कुइलाना सिनि ताखुक मेरियाना बेले हामबाय मारिवो तानि गाय सिनि बुबा गारना ब belakang pipe ya hambai mario abo hai kalai system khai coba mani bisingke ani saksori hamyani bagai ang sini uttar pradebil sarnong wat ni ang khoksa ani singan mondu deborman bumo uttar pradebil sarnong wat ngete iko ytf pw omen ko tuli bong bisingke ang coba mama bagai belakang tong thoban khawa tam gai ang isu tu yang tong puru borok ana sa ang ko suba khaimani han do thawa belai khana tong khong ma no tang ka buba gra no bo pai khla ya hambai mari o tai sini yen san na bo tin bi sin te kom hai suba mu ra man da de belai khana an khawa tong khong ta nga kai tam hi sana ni te itu yang ko mo hai no ta koi kani mai bori kha borok nong tini mai hingi joi ko ha do khala jak tong ko tabu jara khe singa da kan ni bor tong tabu ang bo borong ni lo di bisa tong nge te kisa misa bor ma kha da borana ko